Qaanaamiipput nukappiaqqat marluk oqaluttuallaqqissut. Taakku oqaluttuartut tusarnaarlugillu isiginnaalaartigit. Ajunngilaq oqalunnerliulaartaraluarunik ilikkarumaarput. Masaatsiap Aapillu Qaanaap eqqaani angalaartarnerminnik, Siorapalummi atikerlunni appaliarsunniartarnerminnik, qimussertarnerminnillu oqaluttuutissavaatigut. Qaanaaq nunatsinni illoqarfiit avannarpasinnersaraat. Tamaanilu Masaatsiarlu Aapilu Aanami Aatamilu akunnittarfiutaanni oqalualaarput. Uanga aatakkamiorparaluarama. Taakku Qanoorut taakku Narsarsuit Qilla. Linsiisiunermata apuummi qillaraluarlugit peraluarakkit uunga imaattoq. Taakku aamma Natummeqqa Aanamatu taava aana uani taanna Janki. Janki. Jankeraluaq uunga ilaraluarakkit errorteraluarakkit iseraluarama Masaatsiaq iserami piilingaluarama Masaatsiaq oqarfigigaluaraminga qerli. Apuummi uunga imaaliorlugit. Qikertanut pinikuuvugut tupilerluta. Taava aanikuugaatigut nukappiagut niskuullagit. Sunniarassi? Qilalukkat? Ja. Puisi? Ja. Taava tikikkatta niskuutereerluta marlunnik qimusseqarnikuugatta kalilluta. Taava nukappiannguup niskuutereerluni aanikuugaatigut taava illuaqqamut iserpugut taava ataataga unnukkut immaqa arfineq-pingasut eqqaani tikippoq. Taava, taavani Aapilu atuarpugut. Taava qikertaninngaanniit Qaanaamut aallaratta taava, aamma aasataavunga aallaqqippugut qikertanut qilalukkiarluta. Taava qikertarsussuarmut pigatta, nasersoriarpugut qeqqamut taava qilalukkat saneqqutilermata ataatakkut illunnguagut akkavut qajartoq pingasuullutik. Pisoqarpat? Ja, ja. Ataaseq, illunnguara Tuumarsi, pussinnaq naalinnikuuaa. Qaanaap nunaqarfiini qaninnerpaavoq qeqertat. Tamaaniippullu meeqqat tallimat. Aakku pingasut Qaanaameersunik biilerlutik tikittunik isiginnaartut. Goddag. Goddag. Masaatsiakkut tamaanngartarsimapput angalaarlutik. Immaqa Aaku nalunngisaat. Sulerivisi? Soqujoorpisi? Naa. Qeqertani qassinik meeraqarpa? Tallimat. Meeqqat atii taagorsigit tamaasa. Rasi, Mariana, Anaka, Emma, Erika. Meeraalluni Qaanaami qimusserfissaqqik. Asulu qimmissaaleqinarunanngitsoq. Kalaallit qimmii inuttaminnut naalattarput. Arlaannut sangoqquppata arlaannik nillerfigissapput. Hagu, hagu taava aappaanut. Atsuk, atsuk. Taava imannak atsuk, taava atsuk taanagu aik, aik, aik tortarpugut taava sangusarput. Qimmilli inuttarinngisaminnut upannissinnaasarmata sianigisassaasarput. Kalaallit qimmii sanioqqutilerlugit arpannaveersaartoqarsinnaavoq. Imaassinnaavormi qimaasoralutit qimmit upakkaatsit. Qimussertoqaleraangat qimussiit tikileraangata ilaanni alikkartarpagut ammut sissamut. Taava immaqa aamma assileraangata, taava qimmit silannaaralugit qummut majuartarpugut taava qimmit arpangernaveersaarluta qummut ingerlasarpugut taava ilaanni umiamut arlaannut pujortut eqqamut qakilluta taava alikkartarpagut. Aana Qaanaami qimussillaqqissut ilaat Rasmus Aviki. Taanna maanna allanik ilaqarluni nunatta tunuani qimusserpoq. Qanga qimussersimasunik eqqaaniaallutik. Masautsiarlu Aapilu alligunik taassumatuulli qimussillaqqissunngussanerpat. Masautsiaq Aapilu meeraqaterpassuatillu Qaanaap timersortarfianiipput seqernup nuinersioqataallutik. Tamaaniipput meerarpassuit nipilersortunik, erinarsortunik isiginnaartitsisunillu isiginnaariat. Aana Masautsiaq isiginnaartitsisumit arlaannik suneqassasoraluni qimaassamaartorujussuaq. Isiginnaartitsisoq immaqa tuloriarujussuaqarsimasoq. Atanarsuaq maaniinnerluni. Atanaarsuaq. Atanaarsuaq kitsi. Takanatami taama oqartarami. Taamaallungalu imannangalu oqalugaleraalaaraangatta pileralluaannarnermingalu. Qaanaaq sisamanik nunaqarfeqarpoq. Avannarpasinnersaralugu sioqapaluk. Sioqapaluup eqqaani appaliarsuppassuit ineqarfeqarput. Taakku timmiannguit qangarsuaanilli inughuarnit mamarineqarluarput. Taamaattumik meeqqat angajoqqaallu appaliarsunniartarput kalloruserlutik. Aamma Masautsiaq Aapilu. Kallorutiga tiimiarlugu appaliarsut tunumut takuluarakku appaliarsut takugakku. Iluanuaraluarakku ajoraluarakku. Tingigaluarami. Sumiillusi? Atikerluni. Sumiikkami taanna? Atikerlu appaliarsortaqarpoq. Aatta Siorapalu. Atikerlu Siorapalu saavanikkami taava, taavunga kalloriartarpugut taava, taavunga kalloriartarpugut. Ilaanni kalloriartarpunga kissimillunga taava, taavunga atikerluni taavani kallorfittaarama taava kalloriartalerpunga taava nukaralu iputaarpugut marluulluta taava, Aapi siulliulluni iputaarami uanga taava tulliullunga iputaarpunga taava iputaarama iputaaratta qaqqamut pivugut taava qaqqarsuaq atikerlugu ujarattaqarnermi taava ujaqqat nakkakaasarnermik taava ujarassut nakkakaasartarmata taava qaqqaq mikinersamut ujarattaqannginnersamut pisarpugut taava kallortarpugut taava. Angajora qaqqamut kalloriarami. Taava kalluunngikkaluarami appaliarsuk kalluunngikkamiuk. Taava Josefikkunniaraluaratta taava atikerlunninngaanniit tuperatta taava Siorapaluliaraleratta, taava taangarajaaluk. Siko taanna imaattoq Qilliassaraluaratta anneraluarama tukkatta tugaluaratta imammut anneraluarpugut naakku. Taava qiagaluarama anaanannut pigaluarama. Taava Sioqqapalummut pigaluaratta taava anereeratta atikerluunnut anerlaratta. Inersimasut ilaasa Qaanaami meeqqat oqaluttarnerat allanngoriartornerarpaat. Qaanaarmiut kitaamiusut oqaluttut tusaasinnaavasi. Tamanna ajoqutaanngilaq. Aappi Masautsiarlu nalunngiinnassavarsi, Avanersuarmiutut oqalussinnaavusi. Angajoqqaasi, aanakkusi, aatakkusilu tusarnaarluaannartassavasi. Aggeqqusaarnikuugatta taava Sioqqapalummut aamma umiallisarluta aallarnikuuvugut, Qulutarujuk peqatigalugu taava pingasuunikuuvugut marluunngikkutta. Taavunga pileqallaarput taanna qimusserluni ingerlasoq. Taava tikipparput taava aalakoorluni qimussertoq. Taava ingerlaqatiginikuuarput taava. Pisarpugut taava kalloortarpugut taava ilaanni kallussiassarpugut. Aamma illit taamaaliortarpit? Taava oqaluttuassaqanngikkama oqaluttuaramanngilarput. Qujanaq, oqaluttuarassi pikkorik. Ullumi inuunerissara nuanningaarami. Ullumi ullorissara oqingaarami. Soorlumi nunarsuarmiut tamarmik taamaalissusi. Soorlumi avanngunaartut tamaviisa peeruttusi. Ilumoornaraangat qiimaqaanga iu. Ilumoornaraangat qiimaqaanga iu. Jammalaatiga ujarniarpara naliniarpara. Alianaaqatigerusuppara nuannivissumik. Kiammi inuuneq nuannersoq qatsutissava. Kiammi inuuneq nuanneqisoq assiutissava. Ilumoornaqaagut qiimaqaagut iu. Ilumoornaqaagut qiimaqaagut iu. Ullumi inuunerissara nuanningaarami. Ullumi ullorissara oqingaarami. Soorlumi nunarsuarmiut tamarmik taamaalissusi. Soorlumi avanngunaartut tamaviisa peeruttusi. Ilumoornaqaanga qiimaqaanga iu. Ilumoornaqaanga qiimaqaanga.